Bro, ini ada berita yang menarik nih, Bro. Berita apaan? Tahu kan Harun Masiku, kader PDIP yang sampai sekarang belum ditangkap? Yang koruptor. Orang sakti. Ya, iya, orang sakti. Hilang. Bisa ngilang. Kok sakti ya? Jadi rupanya kayaknya KPK gerah nih. Gerahnya karena masyarakat itu rada kurang percaya akhirnya sama lembaga anti rusuh itu. Kan udah canggih segala peralatan, masa Harun Masiku nggak bisa ditangkap kan begitu. Nah, karena nggak enak sama masyarakat, akhirnya mereka mengajak masyarakat mau terlibat. Nah, biar asik gue bacain aja dulu ceritanya ya. Boleh. KPK persilahkan masyarakat ikut buru Harun Masiku, tapi biaya sendiri. Dulu, ambil situ dulu. Biaya sendiri. Yang ngomong siapa tuh? Yang ngomong dulu siapa tuh? Ya, yang ngomong ketua ini, ketua apa ini, ntar saya cari dulu. Ketua Deputi Penindakan dan Eksekusi KPK, Pak Karyoto namanya. Oh, si Karyoto. Kita udah kali yang namanya pakai tok-tok gitu iya. Juga. Pak Hermanto. Sebangsa. Iya, Pak paling kagak turunan nado. Jadi berita ini ditulis sama CNN Indonesia ya. Jadi Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK mempersilahkan masyarakat ikut berangkat menangkap kader PDIP yang menjadi buronan kasus korupsi, namanya Harun Masiku. Namun atas partisipasi masyarakat ikut memburu Harun Masiku yang masih buron itu, KPK meminta itu dilakukan dengan biaya sendiri, alias tak diongkosi lembaga anti rasuah. Jadi swadaya. Kalau gue setuju, Bang. Setujunya? Ya kan masyarakat kan selalu menekan KPK untuk menangkap Harun Masiku. Ya. Nah, sementara kata dia kan emang lagi dicari. Ya. Ya, sekarang kalau masyarakat mau mencari, silakan sendiri. Jakarta, tapi ongkos sendiri. Ceritanya KPK kira-kira gini, kalau lu mau ngerasain susahnya di situ dah. Iya. Jangan nyalain mulu. Jangan kan nyalain begitu mulu. Maksudnya nih. Oh, maksudnya begitu. Iya, supaya masyarakat juga bisa ngerasain. Nggak mudah gitu maksudnya. Setuju tapi juga gua. Ada setujunya juga soal itu. Tapi kalau menurut gua itu pembelajaran yang kurang baik karena tidak mencerminkan rasa tanggung jawab terhadap tugas. Dia... Misalnya nih ya. Iya. Kenapa gua bilang tidak mencerminkan tanggung jawab terhadap? Tugas dia kan nangkep koruptor atau katakanlah tugas hansip ini. Ya kan kita lapor ke hansip ada maling. Tugas hansip itu kan ya bagaimana caranya kalau bisa menangkap maling itu kan gitu. Nah, kalau misalnya dengan alasan KPK ini dia bilang, iya, gue udah nyari nggak ketemu, lo mau nyari aja pakai ongkos sendiri. Nah, kalau ini menjadi bagian dari kinerja lembaga kita, wah, pusing kita. Ya kan kita gaji pakai pajak rakyat. Oh. Iya kan dia kan lagi mencari, Bang. Udah mencari gitu. Cuma rakyat tuh neken-neken terus. Karena kelamaan, Bang. Kelamaan itu. Maksudnya kelamaan ketemunya? Lah iya. Kan ada cara untuk cara nemuin sebenarnya nih. Kalau emang sebagian setuju nih, umpama kata masyarakat dia mau sih katakan gue juga pengen nyari dah. Kalau begitu, biar kata longkos sendiri. Kan ingat di zaman kita kan sering ada yang namanya gotong royong. Iya kan? Iya. Soal dana jangan dipikirin mau berapa banyaknya. Begitu kalau pribadi berat. Kalau rame-rame kan kagak. Taruh bakul di tengah-tengah jalan. Tulisin di situnya OMH gitu. Ongkos naik haji mah. Itu ONH, ini OMH. Apaan tuh? Ongkos mencari Harun Masiku. Kagak, persoalan aja kita taruh bakul di jalanan. Lan duit tromol masih aja hilang, apalagi bakul duit di jalanan. Zaman sekarang, Bang, koruptor itu dari ujung sampai bawah ngambak. Itu dia makanya kalau soal kayak gitu kan kita udah biasa yang namanya begitu tuh istilahnya hilang begitu tuh istilahnya banda kayak apa duit kita hilang udah biasa. Adanya lu seperti lu bilang koruptornya mau canggih-canggih. Lagi kita jangan pikirin soal kayak gitunya. Yang penting kebersamaan kita nih bisa. Ya, kebersamaan. Kebersamaan kita bisa begitu. KPK juga ngajak gotong royong sebenarnya ya. Kalau emang dia bisa ngambil lagi tuh duit yang dibakul. Emang bener-bener bagus. Hebat itu. Bener-bener bagus itu. Bagus bener. Boleh kita rame-rame cara kayak begitu. Duit swadaya diambil. Ambil. Ya bagus, orang duit bansos juga diambil. Bagus, bagus. Iya. Gitu. Jadi Ada yang nggak bagus dari Indonesia. Iya, ada yang nggak bagus. Kalau ambil dia kagak ambil tuh duit di bakul, berarti nggak bagus. Cuma persoalan ini. Iya. Ini kalau teknologi saya nggak rada paham nih. Saya juga baca di berita kan. Iya. Ingat nggak kasus Ade Armando yang dia digebugin? Iya. Ade Armando tuh digebugin, itu nggak ketahuan digebukin siapa. Tapi dalam jangka waktu 2 hari itu ada itu DPO, fotokopi KTP-nya ada, ya kan, ditangkap di Ponpes. Kayak udah disiapin gitu ya? Ada gitu kan. Nah sekarang itu kan yang nggak dikenal, Bang. Lah kalau Harun Masiku kan tokoh PDIP, masih sampai kagak kenal. Iya. Korupsinya itu masalah PAW, pergantian antar waktu. Lah orang top yang namanya keluarganya, alamatnya, temen-temennya gitu kan, bosnya siapa, anak buahnya siapa, masih kagak ketemu. Makanya biar gimana? Padahal banyak yang bisa dikorek informasi banyak. Itu ya. Kalau kita mengorek-korek masalah itu, sebenarnya caranya ini kan berkaitan dengan intelijen. Iya. Ya, bukan di situ aja. Oh. Bisa nyari kita dari bawah dulu. Hansip jangan sampai dilupain Hansip. Oh, Hansip. Lah, Hansip ya. Lah iya, dari bawah dulu. Iya benar-benar. Lah, umpama dia bersembunyi, iya. Itu kan bersembunyi di rumah masyarakat, ya. Di lingkungan gitu ya. Yang sering ngecek duit keamanan Hansip. Hansip, iya. Sering ngecekin rumah iya, warga jadi juga. Balik ngecek minta iuran nih, yang nongol. Ada nggak sih? Ada tuh. Iya kan? Ada nggak sih? Gilirannya tinggal ngomong. Aman yang berwenang, siapa di situ? Namanya RT baru kemana? Terus ke jajaranannya, sampai ke sono. Yang gue pikirin ini, yang gue pikirin kalau mama kata nih, rakyat jelata kayak kita bisa nangkep dia, dapat apaan kita? Tuh, itu dulu. Iya, bener juga. Itu yang gue pikirin. Berarti apa ya? Saya kudu tanya dulu ini sama ketua deputi. Iya bukan begitu, ini dia nggak ceritain, Bang. Makanya dia kagak diceritain. Kita yang nyeritain, gitu. Kita nebak-nebak aja. Kita nebak-nebak aja, gitu. Namanya kita nyeritain, kan rakyat kecil mah kagak ada salahnya nanya mah. Orang kita kagak ngerti, dapat hadiahnya apa? Nah, naik coko aja yang susah dapat hadiahnya. Apalagi ini ya. Apalagi ini. Kalau misalnya ente nih, kira-kira nemuin, ente mau hadiah apa? Kalau gue mau kalau yang istilahnya dapat duit dikit, gue enggak. Maunya duitnya banyak? Ya, bukan masalah duit, gue paling kagak gue jadi pejabat. Oh. Gua mah presiden, wakil presiden. Pokoknya pejabat negara dah. Bin, Badan Intelijen Negara. Goga itu mah. Nah, bener Jun. Kalau Hansip gue setuju. Lantaran karena bermasyarakat. Oh. Di situ lebih gampang kita mendeteksi kejahatan-kejahatan dari mulai kecil sampai yang gede. Iya. Tuh, kalau yang gede kan dapat laporan doang. Pak, lapor Pak, di sana ada kuyuk garuk-garuk pala. Ya, cuman taunya begitu doang. Ya, padahal bisa aja tuh gak tuh apa monyet lagi garuk-garuk pantat ya. Ya siapa tahu. Karena dia kagak enak laporan jadi asal bapak senang. Nah, lagi garuk-garuk pantat dia bilang lagi garuk-garuk pala gitu. Itu makanya gue lebih cocok jadi hansip gua. Oh, maunya jadi hansip hadiahnya. Enggak memerlukan apa namanya pendidikan formal. Iya. Tapi kan cuma persoalan itu kan kalau pejabat itu kan salary-nya gajinya jelas. Kalau hansip kan kagak dapat gaji, dapat upah doang. Kan zaman sekarang kita berdasarkan kita nyari yang namanya keredoan. Oh. Keredoan terakhirnya kita yang penting berkah. Kan begitu. Oh, itu cakep yang penting berkah, Bang. Yang penting berkah. Alipun duit banyak banget, tapi keredoannya dia dalam bekerja sama keberkahannya kagak ada. Nyolong lagi. Ya contohnya si Harun Masiku itulah. Iya. Dia karena korupsi, korupsi duitnya nggak berkah tuh. Ya sekarang dicari-cari dia. Ya, coba kalau hansip atau pegawai yang paling bawah banget, alipun dia kecil banget gajinya, mana dia kontrakan, ya, mana dia bunting, anaknya gudigan, ya kan? Tapi karena dia nikmatin kerjanya lillahi ta'ala ikhlas, keberkahan merojok, dia nggak mikirin. Lagi matinya surga paling bawah itu. Ah, Yun, lu mengaji lu dapet Yun. Tuh, alipun ngaji di Tricik kan kalau kayak Kojun dapet namanya. Ada cara apa namanya? Apa yang sering banget gue ngomong, gue sering lupa. Aplikasi. Tuh. Aplikasi iya, jangan aplikasi di HP mulu. Tuh. Jadi begini, Bro. Jadi benar kata Bang Manto. Kalau KPK, ketua deputi KPK kali itu ngomong kayak begitu, itu kita jangan berpraduga buruk. Benar juga kata Bro Doi tadi gitu kan. Jadi kita kan diminta untuk sama-sama mencari Harun Masiku karena kan memang dasar apa negara kita kan gotong royong kan gitu kan. Ya. Itu. Jadi sekarang dengan ongkos sendiri ya kita cari Harun Masiku karena kan yang penting berkah. Berkah. Dapat redo. Dapat redo. Mati masuk surga. Nah. Emang itu yang dicari ya? Iya. Kalau masalah kita nyari kagak ketemu juga, ya namanya kita udah usaha. Udah usaha. Kan begitu. Lagi juga wakil presiden dia melulu tuh si siapa kiai itu. Dia wakil presiden diam kan, nggak ada suaranya, tenang dia, berkah. Berkah. Kalau berkah itu tenang. Makanya dapat julukan The King of Silence. Nah. Di mana ketenangan itu kira-kira air beriak tanda tak dalam. Ya, zaman kan air tenang tanda dalam. Jadi dengan ketenangannya itu sebenarnya itu wah, lautan ilmu dia. Iya, banyak. Karena ilmunya banyak menghadapi segala sesuatu. Iya. Santai, bro. Makanya kadang-kadang kita kan suka ribetnya kita selalu anuin ke persoalan kinerja orang. Ya. Kita sendiri kan belum tentu. Nah. Kita jadi rakyat bener-bener enggak kita 100% bela negara. Nah. Itu doang. Kalau emang kita udah bener-bener 100% bela negara, ya kan? Baru kan begitu. Makanya ini sebenarnya sayembara keseluruhan. Oh, berita ini. Iya, sayembara keseluruhan dalam arti jati diri bangsa kita, jati diri rakyat kita, bangsa diri pejabat-pejabat kita. Gitu. Ya kadang-kadang emang kalau kita melihat ya apalagi di medsos itu ya berita-berita itu kadang-kadang aneh. Katakanlah ada anak pahlawan, cucu pahlawan gitu kan, ada cucu pahlawan sebagian kadang-kadang katanya mau jadi capres kan gitu kan. Itu habis kan dihina di ini gitu. Itu kadang-kadang saya berpikir juga, ini yang menghina Kong Lu siapa? Jangan-jangan Kong Lu dulu kaki tangannya beladak kan gitu kan. Anjing company. Iya, anjing company kan gitu kan. Sehingga ada anak pahlawan pengen majuin bangsa, habis dijegal. Ya dimaki-maki lah, dikatain lah apa ya, gitu kan. Minimal supaya dia kagak bisa dah. Iya. Makanya dulu gua sama bapak gua juga ngerti gitu. Lu jangan sampai penting-penting amat jadi orang. Oh, gitu. Iya. Maksudnya ini menarik ini. Enggak ada orang tua pengen anaknya jadi orang penting. Iya. Enggak, jangan sampai penting-penting amat kata gitu. Buktinya ngapa dia kata sekarang ini udah kepala penting, no akhirnya susah diselamatin. Itu terlanjur basah. Lu jangan yang penting-penting amat ya gitu. Kalau Kojin paham dia karena dia sering ngikutin namanya tajiyah. Iya. Ya Jun. Iya. Ai dunia ya. Cuman emang kan begini, kita balik lagi persoalan. Kita orang ini kan islamanya ya kagak ada artinya dah. Nggak ada artinya. Cuman jangan dikitakan yang namanya kagak ada artinya, kagak ada manfaatnya. Oh, iya. Kadang-kadang dari celotehan kita atau dari gerakan-gerakan kita atau dari ya aktivitas keseharian lah yang kita lakukan. Itu kan mencerminkan bahwa kita juga sebenarnya sedih. Sedih. Mikirin juga kita ya. Mikirin juga, cuman kita mau berbuat apa. Nah, dan itu juga kan mencerminkan sebenarnya rasa cinta kita terhadap nusa dan bangsa. Itu dia. Tuh, kayaknya. Jadi kira-kira bagaimana nih? Lu mau subscribe nggak? Enggak begini nih. Bukan, kalau lu subscribe berarti lu ikut. Lagi kalau bilangin kalau ada yang pengen subscribe gitu kan, itu beli pulsa aja pakai duit sendiri. Iya, jangan minta beli jangan pakai duit bakul. Lo Harun Masiku aja pakai ongkos sendiri, masa subscribe minta pulsa sama kita ya kagak beli sendiri pulsanya. Nah, itu di situ larinya. Tapi kan berkah. Berkah. Ini larinya berkah. Jadi begini dah nih. Nah, gimana kesimpulannya begini nih. Kalau emang benar-benar kita benar-benar mau membantu dan berpartisipasi sebagai warga negara, besok pagi nih gua ke Bayuran. Gua mau beli bakul. Bakal itu. Itu. Gini dah, kalau namanya ke Bayuran kan minimal kita kan kudu bayar kopabun. Nah, jadi harus punya dana. Gua masalah dana gua nyerah dah. Ada ono kertas dikit bekas ketikan anak gua kerja salah, itu kan bisa gua tarik itu. Nah, kan belakangnya kan masih polos putih, gua nulis aja dah OMH. Oh gitu. Ya nggak apa-apa sih. Iya. Ya saya kan di dekat sekolah banyak bangku yang kagak kepake tuh. Iya. Saya nyumbang bangku dah buat taruh nanti di bakulnya gitu. Iya, buat naruh bakulnya. Iya, nah Gitu. dia kayaknya bagian nungguin aja. Bagian nungguin jangan dia. Iya. Jangan dia. Kojun. Dia mantau. Oh, Mantau. Iya, mantau. Kalau nungguin Kojun. Iya, cocok. Kalau begini semua nih, Iya. kayaknya gue nggak jadi beli bakul. Berarti kagak jadi nyari masih. Kagak jadi dah, gak usah. Repot, repot banget. Kalau emang itu dari situ aja kita udah repot. Udah repot. Gimana kita nyarinya? Oh. Mendingan kita batalin dah. Batalin dah itu mau urusan orang-orang yang pinter. Iya, Kalau batal bakul aja repot banget. Iya, baru gitu udah. Kita mah pokoknya disuruh bayar pajak rumah kita bayar. Bayar, gitu. Pajak makam kita bayar. Bayar, anak suruh sekolah kita sekolahin. Pajak makanan kita bayar. Iya, iya. Itu yang namanya pajak pengen dikorupsi, pengen dia bukan urusan Itu kita. urusan kita dah. Yang penting kan begini, ibarat kalau kata agama, yang penting lu ngamal. Nah, Ya kan? Tangan kanan lu ngasih, tangan kiri lu jangan tahu. Ya kan kita udah ngamal nih. Terserah. Dia mau apain? Iya. Kalau kita udah ikhlas, Iya. itu terserah. Lu mau bagi rame-rame kayak atau gimana? Gua kadang-kadang gedeg lagi aja. Udah. Sewot gua jadinya. Tapi gua sewot gua cuma di diri gua doang. Lagi-lagi kita kan orang kecil, nggak bisa berbuat apa-apa. ya Itu. bisa aja timbang sewot doang. Iya. Itu juga kudu hati-hati. Makanya jangan kita jangan ngikutin sama kerana sono. Jangan. Karena kita nggak ngerti. Ya. Itu aja dah. Kita nyari selamatnya Nyari aja. selamat. Padahal selamat itu udah susah banget dicari. Nyari selamat aja kita udah susah susah Masiku. Nah. Ya, nyari selamat susah ya. Suruh nyari Harun Masiku. Kesimpulannya, Ya kesimpulannya jangan kita jangan nyari. Jangan. Jangan nyari kita. yang usulan KPK tadi biarin aja ya. Ya, biarin aja urusan dia dia. dah. Itu kan tanggung jawab dia. Kita nggak ngerti ilmunya. Iya. Gitu. Itu taunya cuma ngomong doang. Jadi kalau kata ketua KPK Firly, dia bilang KPK itu tetap mencari Harun Masiku. Dan sampai saat ini Harun Masiku tidurnya pasti tidak tenang. Dia bilang begitu. Iya. Kalau gue mah gue pikir cuma orang kabur banyak duit, tenang-tenang aja. Ini yang kagak tenang nih kayaknya ketua deputi KPK nih, sehingga ngajak-ngajak rakyat nih. Dia kagak bisa tidur nih. Tapi Ini udah-udah mulu soalnya mana Harun, mana Harun, mana Harun gitu. Kalau dia makan emang udah terbiasa, jadi nggak terlalu puyeng. Jepantatin kameranya, kameranya jepantatin. Ya kojen namanya. Kagak sadar. Lighting gue emang lighting. Aduh, lighting. Ya, Allah. Anggap aja iklan ya. Iya, jadi Alan yang kebingungan kan bukan dia pada sebenarnya. Yang bingung mah kita. Iya. Besok tuh gimana ini urusannya? Kan gitu. Iya. Kalau dapat transferan dari Harun Masiku sih boleh ya. Itu yang kita pikirin kita. Kita besok mau kemana? Lapangan kerja susah. Katanya doang kerjaan banyak, yang gaji kagak. Iya kan? Ada kita punya wakil, katanya mikirin kita, memperjuangkan kita. Iya. Datangnya 5 tahun sekali. Tuh. Kalau mau pileg, kagak pileg kagak datang. Tapi ada yang bahagia banget itu besok kata 5 tahun sekali. Iya. Soalnya minimal beras sama Indomie sama apa dia kagak 5 tahun pikirin. itu ada ya. Bang. Iya, 5 tahun itu ada. Jadi sebenarnya politisi kita ini paham bangsanya kehidupan masyarakat Indonesia itu kehidupan masyarakat lagu dangdut. Dangdut. Iya, jadi biar kata lagunya sedih, masih tetap bisa begini. Masih Iya. Masih joget. Iya, masih joget. Jadi mau dibohongin kayak apa gitu kan, mau ditipu kayak apa, ya Nikmatin aja, sungguh iya. terpaksa, begitu aja dia. Iya. Lain dengan negara-negara barat, kalau negara-negara barat kan lagunya lagu rock, Iya. keras, wah, pemerintah takut udah. Lagi minimal jadi teriak-teriak apa sih dia ngapain sih kan gitu. Bikin bingung orang doang. Ya. Jadi intinya lagi-lagi kita nggak nyebur terlalu dalam dah. Karena kalau kedalaman juga kita kagak bisa napas, kita kagak cukup. Bisa nimbul lagi. Kagak bisa kagak nimbul lagi kita. Jadi mendingan kita sesuai dengan napas kita yang kuat masing-masing. Itu aja dah. Iya, betul. Ya, kita ya berdoa supaya negara kita tetap aman sentosa. Ya kan? Maju Rakyat, sejahtera, ya, gitu ya. rakyat juga enggak susah-susah amat kan gitu. Tapi dari obrolan Harun Masiku ini, setidak-tidaknya saya dapat 4 poin, Bang. Nah, poin pertama. Poin pertama, bekerjalah kita dengan ikhlas. 1, Ya, ikhlas kan? nih. Ya, Oke. ikhlas. 2. Yang kedua, keikhlasan itu akan membawa keberkahan. Berkah. Yang tadi Kalau kita itu- sebutin iya, kan itu berarti. berkah kan udah enak aja Udah tuh. ikhlas, Iya, berkah timbulnya. Ketiga Iya. nih. Kalau kita udah berkah, ya kan, itu pasti ridho kita sama Allah tuh udah nothing tulus dah. Nah. Kita nggak punya apa pandangan buruk buruk terhadap Allah. Berarti keredoan yang Ya, dicari. yang Keempat. ketiga. Keempat. Yang sakrep, ya kumpul sendiri. Kan tadi kan lu kata 3. Iya. 3. Itu poin 4 poin. Yang keempat ya, yang mau sakrep beli pulsa sendiri. Tuh. Makanya mulai sekarang duit aturan lu beli rokok setengah bungkus kurangin. Buat cuma KPK gitu. Nah, kurangin. Karena OMH nggak dijadiin. Nah, sekarang lu jadiin masalah pulsa untuk subscribe. Jangan lupa like-nya ya. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.